Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambungan sifat Allah yang mustahil. Artinya kada mungkin ada. Lawanan nang wajib. Nang kaanam, nang kaanam nang wajib napa? Wahdaniyat. Nah, arti wahdaniyat apa aja? Asar lah. Berarti mustahil Allah berbilang. Arti berbilang tu labih pada satu, berbilang ngarannya. Jadi labih pada satu aja mustahil, dua, tiga, apalagi banyak. Tuhan di banyak mana, Pak Ji? Di dunia ini. Jar urang. Bahasa gara patung-patung tu Tuhan, kalau matahari, bulan, apa, bintang ada aja, nyambat sapi ada aja. Nah, api. Bahkan terang gelap ada aja nang manuhanakan. Terang dan gelap. Kan? Jadi bujur, tapi kada bujur ya ujar kita. Kita hanya Allah nang Tuhan, nang semua lain pada Allah itu kan ulahan Tuhan, maulah kita tuhanakan sama kita jua. Ya makhluk Allah Ta'ala jua, ujar kita orang beiman, orang Islam. Jadi kita menjelaskan nangit kita. Nah, jadi banyak Tuhan jar urang, kita hanya satu. Jadi lawanannya wahdaniyat, esa, Tuhan itu bersifat esa, satu, mustahil berbilang atau banyak. Labih pada satu itu berbilang ngarannya itu banyak. Mun di tauhid. Dan keenam, alla yakuna wahidan. Di sini di bawah kata-kata Arabnya lawanan wahdaniyat nih. Maknanya nang ulun aja nih, bahasa kita aja maknanya dulu bahwa tidak ada ia satu. Nah, mustahil Tuhan kada satu, mintu tah bahasa kitanya, Pak Ji, ya. Nang makna alla yakuna wahidan tadi. Sini pang sini maknanya apa nah? Bahwa tiada, itu kabur-kabur tulisannya, itu ulun nah. Tiada ia esa, mustahil, Allah Ta'ala itu kada esa. Musti esa aja kita. Atau esa tu bahasa bahari satu. Mete, satu aja. Allahu Samad. Nah, Allah, qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu ahad. Ahadun, ini ambilannya satu, arti ahadun. Nah. Maka ini lawan wahdaniyat. Nah, wahdaniyat itu esa, maknanya satu. Itu lawanannya wahdaniyat. Seperti bahwa ada ia bersusun. Jangan kan nang dua tiga kung Tuhan dinai bersusun zatnya aja kada. Itu kayak kita ini bersusun kepala dulu, hanyar parut, hanyar batis tu aja didikitakan aja tu. Mbah, padahal Pak Ji, mbah kepala penghulu dulu. Mbah penghulu, anu bahu pulang, hanyar parut, dada lah, hanyar parut, hanyar ini nah punggung, hanyar batis, banyak banar. Itu basusun. Ganal-ganal aja sambat tadi ya, kepala, parut, batis, dada, Tuhan itu basusun ngarannya. Cuma nah, yang ini ingatakan lah, keterangan nang sudah kita baca-baca ni mana, dikenal, handak kenal Allah bujur-bujur, nang bahwa kada sama lawan manusia, nih lawan makhluk, lawan makhluk, semua, kalau makhluk, kata makhluk kan lain pada manusia itu makhluk aja jua, termasuk aja langit dan bumi, binatang. Nah, ini aja nang diingat, dikenal Tuhan kada arad, arad, ain, ra, dot. Sifat nang baharu arad itu. Ia seperti bergerak, berdiam, ulu ilir. Kada Tuhan dan kada jirim. Dua ngitu dina ingatakan, Tuhan kada jirim. Jadi kawa lah dilihat. Jirim itu kawa dirasa, nah, ada kerasaan babihil atau batikil, apalagi barogokan kaya gunung, kada kawa dirasa-rasa dengan pangrasa. Nang ngaran arad tu termasuk sifat baharu bawarna habang hijau kuning semalam. Nah, itu arad atau begarak, badiam, ganal halus, barat ringan. Nah, itu arad ngarannya, Pak Ji, sifat nang baharu. Ya Tuhan kada ngitu, nah kawa lah kita mencari bandanya wahini, kada sudah kena Tuhan tajalli. Jadi Tuhan kada arad, kada bersifat seperti sifat baharu ngini. Limbah itu sima diingat, Tuhan itu kada bajirim. Jirim tu kawa dijapai kerasaan, mintu nah. Padahal nang kada bajirim gin ada, tapi kelihatan kan ya, diambayang, susur kawa lah diambayang disusur. Ambayang di caramin kah, ambayang kita jua tu nah, japai aja nang karasaan caramin. Cahaya ni mintu jua nah, kawa kada kawa dirasa-rasa nah. Kalau pang karasaan nah dijapai itu tarang lawan kadap kadada bedanya. Nah, jadi Termasuk kada bajirim nih ini cahaya tadi lawan sembahyang kita tadi. Kelihatan tuh nah garak-garak. Nah, sembahyang kita. Cuma kalau di luar mata ngitu ngarannya sembahyang tadi. Lah, ngini mintu jua nah, cahaya lampu nih mintu jua lah, kada keresan jua lah, tarang kada pajah, kalau dijapai-japai. Pajah pang lampu nih lawan dijapai aja. Kikira urang picak, kenapa tahu suku leh. Urang tuh picak benaran. Kada tahunya suku pajah lawan kada pajah lampu. Dan yang jadi kita tersambat-sambat gitulah, syukur ya nang kita diberi Tuhan kehidupan nang sempurna ngarannya nih. Arot tadi, arot kehidupan kita, sifat-sifat, sifat nang baharu. Kan ada orang nang kada melihat, kada kawa bersuara, ya Allah. Atau nang kada merasa bajajapai, ada jua sudah. Asalnya merasa, kada merasa lagi, banyak wahini kaitu. Nah, jadi itu aja nang untuk mengenal Allah. Sidin itu kada arot, kada anu jirim tadi baja. Jirim itu kan menempati, itu jirim nang singkatnya menempati atau tempat yang kosong, situ inya hanyar kawa berada, jirim ngarannya, termasuk angin. Angin gitu mun sudah ada banda di dalam situ, inya kada kawa babuat di situ. Wangi dulu, atau banyu jirim jua. Makanya jar ulun salam cangkir kaca diharapakan di banyu nang jernih kelihatan itu nah. Diharapakan mintu aja, jangan diherengkan. Nya mau beisi pang cangkir kaca ngitu lawan banyu karena ada angin. Tercampur dua jirim dah mau. Itu anu banda jirim nih. Mun hendak membuat, jangan ditimbulakan di balik dalam ember tu jan, atau di dalam anu ember kaca kapannya lah. Nah, kelihatan beburinik tu, burinik tu angin, bisi langsung am lawan banyu. Nusia gin kalau lain nang lamas tu lain beganti anu kita ini, ini paru-paru pernapasan kita ini ganti lawan banyu. Bilanya hibak sudah banyu baja yang mengganti kita, ya nang tinggalam kada timbul lagi. Nang jurang buang banyu tu ya model cangkir tadi, buang nang ada dalam parut dulu, buang, ya. Tanggalam kedua aja, habis sudah banyu dibuangnya kita anginnya, hibak lawan banyu paru-paru kita, itu mati am. Mun cepat kira banyak nang tinggalam mayang-mayang tangkat bisa aja disungsang jar. Disungsang dibalik tu begini baanu kita mintu naik parutnya nang anu ke sini, ikuti di batis. Nang gancang, nang talamas, nang tahalus banyu-banyu kawa. Nah, itu menyelamatakan sungsangnya keluar banyunya. Nya nang rajin nyandak ada di ni orang lamas ngitu nang sudah penyakit gila babi kah urang tu nang bisa kada sadar itu nah, mauk hilang, hilang perasaan di batang nah kaitu. Nah, jugi syukur jugi tu ini tapi ke batang lagi banyak di rumah. Nah, ada banyu ke rumah. Nah, ini tadi keterangannya telah. Jadi Tuhan ingatakan kada jirim dan kada a'rad. Nah, kada ada bersifat sifat manusia maksudnya, berarti ganal halus, warna ada dah habang hijau kayak kita nih. Apa ngarannya? Saul matang sebetulnya lah. Bersusun padanya tadi Tuhan seperti kita babatis batangan pada zatnya atau pada sifatnya kada jua seperti dua kudrat tuh sifat atau dua atau ada ia baginya menyamai pada zatnya arti urang lain sama lawan sidin, dak ada. Ahad tadi pang, qul huwallahu ahad. Atau ada baginya, baginya Allah pada wujud yang memberi bekas. Nah, ini nang kebanyakannya itikad kita nang bujur-bujur wahdaniyat nih, esa nih. Pada wujudnya Allah yang memberi bekas ada lain pada Tuhan, pada sesuatu, sesuatu PL nyamai perbuatan Tuhan, bisa mematikan, bisa menggaringakan, bisa menghidupakan. Makanya jangan percaya kita nang urang jar karena itu dan ini Tuhan jua nang hakikatnya nang kana pulung, kana urang maya, kana pulasit, kana santet. Apa kenyataannya rian ada dukunnya nih tuh. Dukun itu dilanjur oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala jua melanjur perbuatan sama aja iblis itu hakikatnya nya kada sakti jua Tuhan melanjur dijal ya jua kena. Nah, itu ta. Nah, Tuhan jua mengabulkan perbuatan jahatnya tadi, cuma namun perbuat itu tetap berdosa lah. Jadi pulang tadi kita mencara kisah perang maya ka Jumat dia ilmu hitam nang kisah santet-santet wani jangan karena ini akan dilanjur jin, takutan banar jangan. Cuma ya urang bahari tu inya-inya kita-kita sama aja lawan hantu. Jangan ditantang hantu, inya-inya kita-kita. Kaya ini nah, kita perlu dini kemari, kena bulik. Kada usah takutan eh. Takutan kada di kemana-mana, di rumah aja, biar di rumah munnya handak didapatinya. Cuma jangan mana hantunya yang menangkapnya, membuang, menjualnya ke museum. Nah, dapatinya, nah, kaya itu sombong. Nah, Tuhan aja kada katuju orang sombong. Jadi jangan ada nang perbuatan apapun nang memberi bekas, hanya Allah. Seperti termasuk banyu tadi kada malamasi, hakikatnya banyak aja orang dalam banyu lawas, Nabi Yunus lah. Nabi Yunus kalau. Nah. Api Nabi Ibrahim. Nah, lawas dalam api. Mun cerita nang masyhurnya, artinya nang sahihnya, artinya nang banyaknya pendapat 3 bulan. Ada nang ulamanya sapalih ditambah-tambahinya jua. Jadi aku jua dangar ulama nang bahari nih. Nyambat sidin tabawa bigi waluh ya, apa ada waluh jar sidin bahari. Jadi tumbuh jar waluh di higa sidin. Kada dinginannya nih mau tumbuh waluh di higa sidin. Sidin tabawa bigi waluh. Ah, ini aku menang ngira itu ulamanya, gurunya gitu aja nambah-nambahiakan bumbunya. Kada kalawasan dingin ya. Cuma hati-hati mun nang kisah bumbu ini nang jadi penghinaan ke sini, jangan kaya nabi-nabi, kaya nang Nabi Ayub garing nang kisah baulat. Nah, dikuiti jalan tampurung lawan anu pucuk baju, lawan jarum dibuat ke tampurung. Kisah itu inya maambil kasih sayangnya ke sidin wan ulat aja sayang kisahnya. Kita kalau barang membahayakan tu paja tadung ka dalam rumah matii. Musang kah makan ayam, nangkap ayam, kriok kriok. Bawakan serapang dina tumbak musangnya, kada bulih manu makhluk Tuhan, jaga jangan kaya itu pang eh. Pampijit nyamuk tapak sudah matii, kutu di rambut. Nah, itu kicinya pang sidin, nyajar sidin manggap najis kalo dibawa sembahyang, jadi handak sembahyang dikurekin. Itu ada ulamanya nang mengisahkan bahari, ulama nang lagi aku kada bisa baca kitab. Bakisah, kenapa tuh sembahyangnya dibuat sidin, kesian ya Allah, padang unda sembahyang tadi lapar jar. Itu bumbuan guru-guru banar aja. Nah, dia supaya itu jangan terlalu percaya tambahan-tambahannya gitu. Mun kita kada percaya, artinya model makanannya kada dilarang makan piksin, kada usah bapiksin. Nah, mintu tah milik acan atau apa tuh, saus tomat tinggal. Nah, kita kan kada percaya gitu. Nah, artinya ambil nang bersih-bersihnya aja. Membari muar kalau, sedangkan rasul-rasul itu dini membari tarik kaya manusia supaya orang mau beriman. Lain tahu mun guru. Ini orang belajar-belajar kada-kada, mun rasul sifatnya pasti gaya tarik kaya masyarakat supaya orang gemar. Kan kaya guru tuh kalau gaya tariknya arwah Guru Sekumpul, mana suara bagus, mana wajahnya tampan, ya kalau. Nah, lalu banyak banar orang katuju dengar suara sidin. Nah, itu. Nang guru nang takarubut suara bagus lawan urangnya tampan lah. Nah, itu kita. Nah, jadi jangan limpat bumbunya. Mun ada nang kada cucuk, tinggal jam ada bumbunya tadi. Biar guru jua bahari ngisahkan nang kaya itu. Nah. Nya bumbunya itu kada ada di kitab jua. Nah, suatu PL daripada beberapa PL. Maka dipaham daripadanya perkataan ini bahwa tiada memberi bekas pada sesuatu, maksudnya sesuatu sebab daripada asbab. Nah, mun orang banahu, sebab itu mufrad, asbab jamak, artinya satu sebab daripada nang beberapa sebab. Sebab itu satu aja, kada ada nang bari bekas, itu tepahamannya. Nah, sebab itu satu, maknanya sebuting sebab daripada nang beberapa sebab-sebab. Mbah, sebab kana lading, luka, atau kala sebab ngarannya, sebab makan obat, baik, pokoknya sebab kana api, luyuh, pokoknya sebab kana apa lagi tadi, kan tacabur di banyu 2 jam, mati. Itu sebab ngarannya, kada beri bekas hakikatnya. Atau pulung tadi kah, perang maya kah. Cuma jangan menantang kita, belanya anu, serahkan kepada kuasa. Allah jua nang pun gawian. Mudahan Tuhan kada mengabulkan kehendaknya, minta ta. Baca Ayatul Kursi kah, handak guring, anu jam ada. Anu, Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Nah, baca ngitu, Bismillahilladzi la yadurru. Baca ngitu, ada sambungannya lagi, dapat aja bertaan. Sudah hafal aja ngitu. Cuma rajin kada ingat. Nah, yang ingat jua nang iyanya. Ini handak guring baca nah kaya itu. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Sime 21 kali, nah bagusnya 77, sekali bahinak. Kawa aja baca ulun. Nang lain gin. Apalagi nang lancar hinak. Nah, inilah. Bismillahirrahmanirrahim, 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 tujuh. Bahinak. Sekali pulang kena mandak dulu, maatur pahinakan. Tiga kali, tiga kali tujuh, kan. Bisa kali 21 kalo. Nah, mintu kan. Itu dari guru perguruan jua, nah itu tuh nyambatakan caranya lah. Ujar ada zaman gerombolan bahari nang buhan Raden Mukhtar. Utuh Kijang, bahari itu gerombolan-gerombolan bahari lah. Ada nang dibunuhnya guru, ditangkapnya murid, murid guru itu lah. Kemudian ulun dibunuhnya jamaah ditangkapnya, sudah di mana rumah guru, jar guru Horman. Di sini jar tahu ada pengajian rajin. Tangkap ikam cuma dia, ikam pernah mendengar aku nyambat nang gitu. Ini anu pang, Ayatul Kursi. Selama berjalan, bahari berjalan. Dina, inya ingat Ayatul Kursi dibacanya tujuh kali sampat, hanyar sampai ke rumah guru. Jadi di rumah guru ni babacaan jua. Ada jua, cuma kada banyak banar. Guru jar, pinandu ulun ikam punya jamaah dia. Jamaah di dibawa gerombolan. Tuh di depan rumah bapasung. Inya handak diimbaikannya dibunuh jamaah di lawan aku nih. Nah, itu maksudnya umpamanya ikam jangan ada nang bergeraknya di rumah aja berataan lah. Jangan heboh. Ujar sidin. Masuk sidin ke dalam, juhut parang dua bilah. Sidin ada bisi lawang rahasia aja ke perumahan kala. Jadi rumah nang baisi model gini ngalih nambus. Orang berumahan jadi ya ungkap lantai, betalus gitu. Inya naik ke rumah, jadi nakuninya nang hadir itu, ada nang nyinggainya. Kisah takajutan pertama, ada menunya makan jadi cari inya. Sidin mendatangi modelnya apa tadi, mendatangi jamaah di acur anunya ini, anu jaratannya bukahan selamat. Nah, itu bukti Ayatul Kursi tujuh kali baca mun kita dalam terancam. Tapi lamun ingat, bisa nang kada ingat. Nah, mun sampat, ya kada sampat sekali barang. Itu kisahnya ada lah. Zaman gerombolan kan kada lawas. Gerombolan tu bahari bekas tentara Indonesia ekstremis, cuma kada diangkat tinggi. Jadi kopral inya hakun ha, inya bekas pemimpin badia, kada puas inya pangkatnya. Jadi kopral. Jangan wih ini lidin apa nang kisah nang Ferdy Sombo kah Sambo kah? Nah, polisi nang bunuh itu dua bintang, nang dibunuh satu aja kalo. Kan? Kenapa? Polisi aturannya keamanan, maka bebunuhan sama polisi. Belum tuntas lagi masalahnya. Jenderal sudah. Letnan jenderal, kalau mayor jenderal bila dua bintangnya, baru satu dia brigadir jenderal. Nah, maka bebunuhan. Kan? Masih belum jelas lagi masalah sebabnya napa. Nah, jadi bagus tadi lah tadi, jangan gair. Allah semuanya gawian, cuma kita batatulak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya perbuatan Allah. Mun kita kada salah pang pulang nyepapa pang apanya ya nang jadi anu tu ada salah jua. Mun kada salah mesti Tuhan membantu kayak gitu, menolong kita kadang kada salah. Ya, ini tadi sebab daripada asbab, artinya satu sebab daripada nang beberapa sebab, jangan ada beri bekas hakikatnya. Ini tauhid ngarannya lah. Nah, makanya dina puncaknya belajar sifat 20 ini wahdaniyah. Merasakan Tuhan, nah, tauhid artinya merasakan jua wahada itu ambilannya. Nah, yang beradat artinya kebiasaan. Nah, pada barang yang disertanya, artinya nang sertanya, artinya kawannya tadi. Umpamanya lading, sertanya napa dikarat, wadai. Mun Tuhan kada menghendaki wadai aja tu kada mau pagat pergi belum lading. Wadai karanya mana? Kalau wadai amparan tatak lain sini nah. Wadai yang apalagi karalaban, bakarat. Wadai bakarat padahal nyaman tapi urang jarang maulah wini. Kada bulan puasa. Padahal nyaman banar gitu. Wadai panas masak di api nang hanyar gitu lah. Kaya untuk-untuk atau nang bapundut-pundut tu rajin tu baminggu-minggu sudah. Dia pang bakulat. Nang dijual urang itu. Nang berada tadi sertanya, maka tiada memberi bekas sikin, sikin itu lading, dina bahasa Arab pada dialihakannya. Sikin pada mangarat, ya, mun kita mangarat ya mangarat wadai, maksudnya membunuh sama ai mangarat manusia. Wahini ngapa ngaran sambat dinnya, aku kada mendangar kada jelas dina, itu aku nyambat nang nusia tatak dibuat di kardus gitu lah. Apa sambatannya? Hah? Mutilasi lah. Nyilasinya aja mendangar. Jadi mun apa nyambat salah tuh. Han, kapa nusia teganya wahini. Ada dibuatnya di koper kah? Nah, dibuatnya motor kena gugurakan di jambatan. Jambatan nyaman gugurakan dia. Nya kada bujur dilihatnya kada ada urang. Nang koper nang ganal gitu, mun sudah batatak-tatak ini nah. Nah, mana nyambuat? Atau kotak anu, anu bakal ai kawa dibuat deh. Nusia, biar kada tatak banar. Kotak anu ni TV atau kotak kulkas, ya kalo? Dia pang saikungan kawa dibuat di kotak kulkas gitu. Han kuhini lah. Bahari kada tadangar nang gitu. Nah, inya natak-natak tu musti dong lading sikin tadi. Nah, nyaman aja natak ini nang kasiang tatak tulang. Sini gin nah digilit, nang lading kater gin, gulak ke situ nah. Nah, sini mintu jua aja. Nah, handak maculi. Nah, ini urat aja nang maritnya, nya ada bebaut pang. Per kadada jua. Kalau pang beper ni nah. Urat tadi semua sini ada nang mangalang, sini lintu-lintu ada sini anunya nah, anunya tukul anu tulang Tuhan ulah. Jadi mun ke situ kada mau nah. Ke situ aja. Yo, igilit sini bulikan ke situ, tepacul apa dia. Makanya orang main kuntau, kok bisa baca kuntau dina. Nah, sini tak saga orang tikin orang sini. Nyipak orang tu jua, pingkut orang tikin orang sini. Talimbah sini. Makanya aku dah bakalahi, bakalahi. Aku baalah ulun aja menjaga bakalahi kan. Urusannya pulang biar menang di akhirat berat lagi. Menang di dunia pulang apa tapanjara, ya Allah. Jadi aku gani mun handak dianu urang baik ku bukah, biar banyu baah ni ku bacabur. Kunyung biar aja diurahkan urang. Kada supan eh. Takutan lawan Tuhan urusan di akhirat aja. Cuma aku bisa belajar kuntau banaran sampai nang artinya ke dalam tadi nang sampai ke patikaman. Tapi belajar aja bisa. Jangan itu kitab aja kada dibaca kada dapat. Itu artinya tren orang didarasi ya Allah. Bisa tuh jadi tahu sedikit. Nama tadi lagi anum jam ada aku bisi terus malam tuh ya belajar kuntau ada jua malamnya. Nah, itu bahari orang belajaran di kampung empat jua. Orang rantau yang belajari diundang kerina di malam makan. Han, hanyar ko, hanyar aja kalau ulun bisa takisah apa aja nih, kisah belajar kuntau belum. Nah, hanyar aja lawasnya. Itu nang bujuran tu mata, cuma bisalah pian, kada tahu pang. Mun bisa bujur, mah ingatan ada aja pang. Nah, cara maambil lading, mun ingat jua pang, ada caranya. Jadi orang nyodok itu liati, nya mengikuti lading di mapa. Nya nang nyaman ke sini nah tarikannya, ya kalau gani, gani gini bisa jua belajar kalau nah, gitu nah. Nah, nyamannya bulujuri anuannya belahan tangannya nah, yang ditarik minto. Munnya minto ke situ. Nya nang ngalih jar menjangka gini orang nyuduknya. Nah, orang berpengalaman kuntau aja ahli, kayak itu mengikutinya. Nah. Nah. Mun mintu nyaman aja. Jar urang belajar tuh. Tapi munnya kada sabar, ini sabar jua iyanya. Nah, ini mun gugup. Baik buka. Cuma ba nang kena anu handak belajar ya bagus saja. Kalau pina ada maling naik ke rumah atau rampuk, ada jua atau urang kegilaan naik ke rumah, kan. Terpaksa kita membela anak istri kita di rumah. Bilanya perampok atau maling lah di rumah kita membela kan ya, mati inya kada berdosa kita. Kita mempertahankan rumah tangga kita. Mati kita anu si meh mati syahid. Asa kita mati di rumah. Mun inya bukah jangan disasah, bilanya kita di anunya di sana, kada mati syahid lagi, kita mati di tanah bakalahinya. Nah, di rumah aja. Mun inya bukah kada usah disasah lagi. Itu rahasianya handak mati nang mati syahid, nang kada berdosa. Dan hukuman lawan polisi pun mun kita mati di rumah, anu, malingnya atau perampoknya kada besar hukumannya kita. Lamunnya nang pintar bakalahi tadi, disasahnya jua, bah handak mati atau mati bawanya ke rumah, jadi kisah di rumah aja matinya. Hukumannya di polisi sih ringan aja dah. Ringan aja. Ulun terpaksa adanya, anak bini ulun jar berantakan, paksa melawan. Nah, itu dah. Nah, tadi sambungannya, mudahan aja kita jangan sampai bisa bakakalahian lah, baik baalah tadi. Jadi segala sebab kada apa, kada beri bekas itu pada hakikatnya, hanya semuanya diperbuatan Allah supaya kita bertuhan Allah bujur-bujur nang Allahu Ahad tadi. Yang berada pada barang yang disertanya, maka tiada memberi bekas sikin pada mangarat, malukai, ka sama aja lah. Nah, kita punya ngarat wadai lah, ngarat nusia tadi. Dan bagi api, tu api, jangan apa. Api pada menganguskan, tulisan menghanguskan, bagi bahasa kita kalau menganguskan, ini menghanguskan. Jadi api kada meluyuhi, tah. Contoh Nabi Adam adalah luyuh. Tuhan kada menghendaki. Dan jikalau tiada, niscaya lazimlah bahwa tiada bagi Tuhan kita esa. Kada esa ngaran Tuhan gitu. Hakikat ikam nantinya taduakan sirik. Nah, tiap pang bawa kafir pada perbuatan. Maka Tuhan aja ampun perbuatan, dada nang beri bekas nang lain. Itu kalau hakikat kita, maka barang siapa mengiktikadkan bahwasanya segala perkara daripada asbab tadi, segala sebab artinya yang beradat itu tadi, supama nasi manganyangkan, jangan, karena nasi kada manganyangi. Allah nang manganyangkan, nah, itu sebab aja, panglihat, di pandangan jahirnya aja. Dengan tabiatnya, arti dasarnya. Atau banyu kada menghilangkan haus, kada membasahi, artinya dengan zatnya, hakikat tadilah, arti tabiatnya tuh, zatnya itu menganyangkan kada hakikatnya lah, nah, orang maka sini dina nang balawanan lawan kenyataan, ngalih banar memahami orang anu, nasi kada nganyangi, supaya bunga itu aja kayak bisa makan, maulah kada diistiari. Nasi aja biar ada di hadapan kada disuap, kada mau tamuntung. Nah, terus Tuhan suruh menyuruh kita berikhtiar, nah, berusaha. Dan hakikatnya tadi, ya, kada lah. Maka tiada ada yang membantah, menyambat itu tadi lading, api, nasi manganyangi pada kafirnya. Nah, artinya maka tiada ada yang membantah, artinya menyalahi pendapat, membantah ulama nang kadada berselihan pendapat sepakat mengatakan pada kafirnya. Nah, kafir badia, tekadnya kafir gitu, naudzubillah. Nah, ini. Mun kada belajar tauhid, kira banyak bahasa konsumen gitu. Dikiranya dasar nasi nang nganyangi, dasar api nang meluyuhi, obat nang membaikakan. Begitu pulang, berusaha jadi sugih. Kada berusaha mah handak beduit jar. Nah. Biar kada berusaha mun handak besugih, bisa aja sugih. Tapi jarang pang nang berusaha aja belum tentu sugih, apalagi kada. Cuma mun Tuhan menyugihkan bisa aja sugih biar kada berusaha. Seperti yang diketahui daripada hadis yang diceritakan, dikisahkan oleh, atau oleh Syekhuna, guru kita artinya, daripada Sayyiduna Zaid anak Khalid Al-Juhni radhiyallahu anhu, katanya, sumbahyang dengan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumbahyangan jar, berjamaah nih lawan Nabi, sumbahyang subuh atas bekas hujan. Artinya bekasnya sumbahyang subuh bekas hujan aja. Jadi Arab tuh jarang banar hujan. Jadi hujan, hari-hari gini nih haur hujan aja nah. Bulan September hujan aja lagi. Kada kemarau tahun ini limat. Kada kemarau lagi aja. Nah, jadi karena di Arab tuh jarang hujan, kayak kita musim kemarau hujan, hujan bintang jar ajen, bintang karantika, apa, hujan bintang bilah, urang bahari. Cuma itu mun di bibir aja, Tuhan jua menghujankan ke Bapak, mun sampai ke hati gitu, kafir aja. Nah, ini ada paduman urang bahuma ya kalau sim bintang bilah lawan bintang karantika, ini mah haram kah sudah? Biar ya kada timbul kelihatan, maharam. Di dalam situ kena timbul sini hari itu. Ditimbul nih sudah sih mah. Mun bulan September ini bisa tak ke situ sudah. Iya, iya. Jadi bulan nang kisah maharam-maharam tuh bulan apa bintang karantika lawan bintang bilah itu di bulan akhir-akhir bulan 6, bulan 7, awal bulan 7 situ aku tahu jua gitu. Abahku madahakan sidin, nah, timbul sudah bintang mana jar. Tang anu, Karantika. Alhamdulillah, kada jarang ujannya lagi jar urang bahari gitu kalo. Itu kelihatan lah, cucuk hujan terus. Inya maram banar. Pian tahu lah bintang Karantika? Tahu lah. Nah, ulun tahu. Abah madahakan. Wayah badua abah tu ngini tu kemarau sudahnya. Mengetahui cagar kemarau kadanya gin di bulan. Bilanya miring ke situ nah, mana nah, rata mintu nah. Nang bulan tanggal 2, tanggal 3 tuh, 5. Lagi nang bulan sabit urang. Bilanya miring ke situ nah, ke situ miringnya itu sudah panas tak. Bilanya rata itu masih hujan panas. Bilanya ke situ banyak hujan. Nah, itu padoman bener ya. Tapi jangan sampai ke hati. Nah, itu gan tahu aja. Sama aja aku bilangan kan, maka lihat tahu, bilangi urang laki bini nang cagar sugih kada sugih. Tapi aku kada percaya jua. Coba bisa. Nang kana gedung, kana apa jar mantri suka, kana sasawi, kana habuk, macam-macam. Bisa kok. Itu kada bekitapan belajar ngitu. Merekam aja urang nang asli itu betakun dapat am. Cuma jangan diasi. Inggan tahu jadi, oh, nyawa balakin ngitu kah, unda mati bukan balakin-lakinan nih. Rasa cocok sudah, iya sudah. Iya, nang kaya itu mendulang, anu, dini kada membawa, tutup mun lawan nyawa unda jar. Cari nang buka aja jar, urang-urang cari nang buka. Nah, terlalu hitung itu. Nah, ini kisah subuh, sumbahyang lawan Nabi, arinya mantuk hujan, jadi musti Nabi kena jar sidin, anu nih, sahabat sidin, nang madahakan hujan bintang Karantika bintang, anu tadi, bilah, umpamanya, dipadahi Nabi. Hujan, yakni kemudian daripada hujan subuhnya, maka tatkala selesai dari berpaling manusia, artinya handak bulikan ke rumahnya, maka berhadap Nabi, artinya datangi Nabi. Berhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam atas manusia, artinya pandir sidin, tepadahi sidin. Maka bersabda ia Nabi, "Atadruna madza qala rabbukum?" Qalu, koma situ, "Allah wa rasuluhu a'lam." Itu inya nyinggahi sahabat. Qala, bersabda Nabi Ta'ala, "Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Fa amma man qala matarna bi fadlillah wa rahmati fa lidzalika mu'minun bi, kafirun bil kawakibi. Qala mutirna banu kaza binau'i kaza," itu bacanya, "binau'i kaza. Falidzalika kafirun bi mu'minun bil kawakibi." Adakah kamu ketahui apa yang dikata Tuhan kamu? Apa ya Tuhan, Tuhan ikam berkata, artinya Tuhan Allah nih. Kata mereka itu, Allah dan Rasulnya yang terlebih tahu. Pian lawan Tuhan yang lebih tahu, yang bisa kita bediah. Artinya pian aja menerangkan yang lebih mengetahui. Sabdanya firman Allah, "Berpagi-pagi daripada hambaku mukmin ada dengan daku dan kafir dengan daku ada jua." Nah, ada nang kafir, ada nang beriman. Nang beriman, kita dihujani Allah, artinya mintu tah beriman lawan Tuhan. Kita dihujani bintang Karantika. Nah, itu kafir lawan Allah, beriman lawan bintang. Nah, ini nang nyembah bintang ngarannya. Maka barang siapa berkata ia, "Dihujankan kami dengan kurnia Allah dan rahmatnya," maka demikian itu mukmin dengan kami, kafir dengan kawakib. Kawakib itu bintang. Nah, yakni bintang. Jangan binatang itu menyambat. Bintang apa dia? Ya, bintang macam-macam tadi. Dan barang siapa berkata ia, "Dihujankan kami," dihujani artinya dengan bintang. Anu, jar, nang tadi, nau'i kaza, nau'i kaza tadi lah, bintang anu, jar. Barang ai Karantika kah? Bilah kah? Jadi itu kisah bintang hujan dini, Karantika lawan bilah, ada nang di situ tuh kada apa-apa. Bila bisukan situ ngarannya bintang siang, mata jar mata timbul, bila situ mata sore, anu, bakalai sebelah barat, bintang kiblat urang nyambat, itu untuk menahui kiblat. Kada apa, kita kada mengkafirakan. Maka adalah demikian itu kafir dengan daku, membadahkan hujan di bintang. Bintang aja makhluk Tuhan, nah, tebujur aja. Kafir dengan daku, mukmin dengan bintang. Beiman lawan bintang, apa artinya percaya lawan bintang? Nah, itu jangan umpat kita paham gitu. Nah, lah. Tetap kita diujani dengan dari Allah. Dan barang siapa, bisa nih aku sudah. Dan barang siapa mengetekadkan bahwasanya mentekadkan baharu segala asbab, nah, sebab tadi yang beradat, dan bahwasanya tiada memberi bekas dengan tabiatnya, dan hanya sungguhnya Allah yang menjadikan padanya kuat, dan dengan demikian kuat itu memberi bekas, itu salah jua nih. Umpamanya lading itu kada memberi bekas, jar itu nah etekad, salah jua mateh. Lading kada memberi bekas, cuma di lading diberi Tuhan anu, kekuatan untuk menatak tadi. Jadi waktu orang natak karena lading sudah bisi kekuatan, kada berlat Allah Ta'ala itu pasif. Tetap tidak beri bekas apa-apa, kada ada kekuatan apa-apa. Nah, itu nang bujur. Semua semata-mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini lah keluar racun. Diberi Tuhan racun itu untuk membunuh manusia. Kada Tuhan lagi, umpan kada umpat lagi bekerja ya karena di situ itu ya fasik jua. Nah, iya, jadinya memberi bekas dengan kekuatan diberi Tuhan tadi ya, kayak apa aja, maka itu fasik. Fasikun. Mirip aja jul, kafir jua aja fasikun itu tabawah, tarandah sambatannya aja. Ya neraka jua. Lagi bid'ah. Nah, itu nang bid'ah. Kita nyambat orang kampung dina bid'ah. Apa orang bid'ah itu? Mengada-ngada agama. Nah, itu bajunya artinya. Dan pada mengupurkan dia dua kaul, dua pendapat artinya. Maka yang asahnya, nang paling bujurnya, tiada kafir, tapi fasik tadi lah. Nah, bilang ada kafir jua, maka inilah etikad yang kebanyakan daripada orang yang jahil. Nang madahkan kaitu tadi, madahkan lading tadi diberi kekuatan atau api diberi kekuatan paja untuk mangusangakan. Kada. Dada lalu, mintu nah kita nang bujur, hanya Allah. Nah. Orang yang jahil mukminin seperti Qadariyah. Nah, jadi Qadariyah itu orang Islam, Qadariyahnya sedikit, nang banda itu pang beri bekas. Nya diberi Tuhan kekuatan karena taklid bagi adat. Nah, bataklid ke adat, ya, situ gin dulu orang bang sudah. Kata Syekh Sanusi kena pulang. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki kita yang halal, diampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, dosa jiran tajan keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati Allah, mati beriman, dikubur dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.